بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай саг дӀаверзор дуьйцуш дара. ТӀаккха таханлера хьадис, 158-й хьадис ду хӀара, Ӏумдатул Ахькам чохь. Вай ма хаъара, Ӏумдатул Ахькам Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисаш ду, уггар цӀена хьадисаш ду долчарах. ХӀунда аьлча Бухари уггар цӀена источник ю, вай ма хаъара, хьадисаш чохь долуш. Муслима шинне барт хилла долу хьадисаш уггар цӀена хьадисаш ду. И цунаха, цу шиннел цӀена хьадис хуьлуш дац. Бухари, Муслим барт хилла долу хьадисел цӀена хьадис хуьлуш дац. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду: «أسرعوا بالجنازة», аьлла. Шаьш саг велча, иза дӀаволла сиха лелаш, аьлла Делан Элчано. Иза «أسرعوا بالجنازة» аьлла, Ӏеламнаха цигахь хьукм хьаоьцу, иза дӀаволлар ваджиб ду, сиха дӀаволлар аьлла. Сиха дӀаволлар. Цигахь цхьа маслахьат дацахь тӀаьхьататта дезаш, масалан, цхьанхьара хьада дезаш дакъа хуьлийла, я тӀе цӀа ван везаш саг хуьлийла иза, масалан. Иза телхар доцуша, цхьа хӀума далехьа, проблема яц аьлла, амма аслунгахь адам сиха дӀадолла дезаш ду. И дика валехь, вон валехь сиха дӀадолла дезаш ду. Цундела «فإن تك صالحة», аьлла Делан Элчано, иза дика саг хиллехьа, аьлла цо. «فخير تقدمونها له أو إليها». Цунна тӀедахьаш дика ду аш, аьлла. Цунна беркат ду аш деш дерг. Аш сиха дӀавуллахьа, шен ниӀмате дӀакхочур ву иза. И Делан Элчано аьлла, са даккхе, са деллачул тӀаьхьа дика са иза хилахьа, «قدموني، قدموني», олу цо аьлла. ДӀадолла ша, сиха дӀадолла ша, олу боху цо. И шена тӀедогӀуш долу дика сатуьйсу цунна. Амма «وإن تك سوى ذلك», аьлла Делан Элчано, иза иштта ца хилахьа, вон саг иза хиллехьа, «فشر تضعونه عن رقابكم», аьлла. И шайн гитӀера вон бала дӀабоккху аш, аьлла. И цундела иза вон саг валехь, масалан, иза сиха шайна дӀакхочур воккху аш, аьлла. И цунаха саг веллачул тӀаьхьа сиха дӀаволла везаш ву. ТӀаккха и кхузахь вайна ма хаъара, и сиха дӀаволлар суннат хилар билгал до, Делан Элчано амр дина хӀума ду иза. ТӀаккха и дӀавуллуш волу саг иза, Шайхул-Ислам Ибн Таймияс ма-аллара, иза вайна хьагуш долу хӀуманца иза бусулба хиллехьа, цуьнгара хьадолуш шахӀадат хуьлийла иза, ламаз хуьлийла иза, бусулба иза хиллехьа, вай бусулбачарна дӀа, бусулба волуш санна муӀамалат йо цуьнца, и бусулба кешнаш дӀа а вуллу иза, цунна ахча а бусулба саги санна доькъу, цунна докъа ламаз до и так далее, и так далее. Амма иза иштта ца хиллехьа, уже цунна кхин ахькамаш ду. ТӀаккха шолгӀа долу хьадис, Умму ӀатӀияс дийцина хьадис ду, 159-й хьадис: «نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا». Зударш хьокъехь аьлла цо, Умму ӀатӀияса, Делан Элчан хӀусамна, Делан Элчан йоӀ Зайнаб лийчош хилларг ю кхара. Цо, оцу Умму ӀатӀияс элира боху, шайна Делан Элчано мага ца динера саг дӀаверзо аьлла. Саг дӀаверзо боху дуьйра. Саг дӀаверзо боху ду, «ولم يعزم علينا», амма хьарам ца динера тхуна иза. «ولم يعزم علينا», дӀахадийна дацара иза. ДӀахадийна дацара. Амма ма де аьлла, «نهينا» боху цо. Ма леладе иза аьлла. Иза зударий болх бац боху ду иза. Саг дӀаверзо зударий болх бац боху ду иза. И саг дӀаверзо цу кхузахь юьйцучул Ӏамал шина юкъа йогӀуш ерг хӀун ю? Иза докъа ламаз дар ду, зударша деш дац докъа ламаз. ТӀаккха саг дӀаволлар ду, каш даккхар ду, и цу тезеттахь лелош долу мел долу хӀума дуй. Иза единственный цара деш дерг зуда елча, зуда лийчо цара. Кхин цара деш хӀума дац, зударш. И зударши болх бац аслунгахь саг дӀаверзо. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха тайп-тайпана дуьйцу иза зударий гӀийла бу боху цара оцу хӀуманна. Оцу Ӏамалан гӀийла бу, оцу хала Ӏамал ю боху иза аслунгахь. И саг лийчор даже хала Ӏамал ю боху иза, и саг дӀаволлар, цунна докъа ламаз дар. И зударий гӀийла бу боху цу хӀуманна. Белхаши, лаьттах бетталаши, и цунаха цаьрга далар долуш Ӏамал яц иза боху аслунгахь. Конечно, ца дича, ца долуш хилча-м дан дезаш ду иза. Амма аслунгахьа боьршанеха Ӏамал ю боху иза. И цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина, зударша тезет гӀуллакх зударша лелош дац. Тезет гӀуллакх зударша лелош дац, и тӀаккха кешни гӀуллакх кешнашка лелаш бац зударий. То есть и каша мел долу хӀума а боьрша наха дӀадерзош ду. ТӀаккха юха кхин цхьа хьадис ду, иштта жима хьадис ду яра а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Самурат ибн Джундубо дийцина хьадис ду, Делан Элчанна тӀехь ламаз дира ша докъа ламаз, цхьа зудчунна тӀехь докъа ламаз деш вара иза боху. И ماتت في نفاسها, бер динчул тӀаьхьа елла зуда яра иза боху, فقام في وسطها. И فقام وسطها боху цо. или вастаха. И Делан элча цунна докъа ламаз дечу хенахь цунна нис юккъе дӀагӀуьттура боху зудчун. Оцу дакъан нис юккъе дӀагӀуьттура боху иза. Коьрте ца гӀуьттура боху иза. Яра Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду, яра зударшна докъа ламаз муха дан деза гойтуш хьадис ду яра. И вайна ма хаари, окху хьадискахь билгалдина зудчунна докъа ламаз муха дан. Иза муха еллехь, амма кхо ялар бахьана хьахдина цо, хьахдар царний, амма цуьнгара цхьа хьукам дац хьаоьцуш. Иза бер дина хиллехь, ца хиллехь, башхалла яц, милла зудчунна докъа ламаз деш хенахь, и зуда, масалан, дакъа вахьдиллича, оцунна юккъе дӀагӀуттуш ву имам. Цунна гӀод юккъе, иза гӀод юккъе хилча аура. Я корта болчу аура ца гӀутту, я когаш болчу аура ца гӀутту иза. Амма боьрша нахана вайна ма хаари корта болчу дӀагӀуттуш ву сага. То есть кортан дуьхьал дӀагӀутту. Иштта примерно корта болчу дӀагӀутту имам. Иза Тирмизи чохь деана хьадис ду. Тирмизи чохь деана, Делан элча, алейхиссалату вассалам, боьрша сагана докъа ламаз дечу хенахь корта болчу дӀагӀуттура, зудчунна докъа ламаз дечу хенахь гӀод юккъе дӀагӀуттура аьлла. Иза шиъ билгалдеш деана, цигахь деана ду хьадис. Амма я хьадис вай кху чу хӀунда далийна кхо, я Бухари, Муслим барт хилла ду хьадис долу дина далийна цо. Амма важа хьадис Тирмизи чохь деана ду, боьрша нахана муха дан деза докъа ламаз дуьйцуш. ТӀаккха окху хьадисо гойту вайна и зудчунна еллачул тӀаьхьа докъа ламаз юккъе дӀагӀотта дезаш хилар гойту цо. ТӀаккха и кху кхин хӀума, кхин цхьа хӀума гойту кху, масалан, вай хьалха элира-кх шахӀидашах бу, масалан, бердеш елла йолу зуда аьлла. Бердеш елла йолу зуда шахӀидашах лоруш ю. И тӀаккха Делан элчано цунна тӀе докъа ламаз дина, иза бердеш елла йолушехь, окху хьадисехь еанарг ю иза. И цунах кхо гойту вайна шахӀид иза еллехь а, иза именно схваткехь дӀакхелхинарг воцург, кхидӀа мел болу шахӀидчунна докъа ламаз деш бу, докъа ламаз деш дуй, гойту окху хьадисо. ХӀунда аьлча хьо иза хи буха ваханехь, я, масалан, унах веллехь, я вагина веллехь, я обломкаш тӀе лохана веллехь, я бердаш еллехь аьлла-кх цо, ерш мел бу шухӀадааш бу аьлла Делан элчано. ШахӀидаш бу уьш аьлла. И шахӀидаш бу уьш аьлла, и май шахӀид йолушехь яра, и шахӀид ялар кхунна деллашехь докъа ламаз дина Делан элчано цунна тӀе. Цунах иза докъа ламаз дан дезаш ду царна, иштта хьал царна велло сагана. ТӀаккха, масалан, зударий дуккха а зударий беллехь, зударий дуккха а беллехь, боьрша нах дуккха а беллехь, тоже хьахдо кхо иза кхузахь, масалан, уьш муха вахьа буьркуш бу уьш. ТӀаккха зударий, масалан, иштта къиблате агӀор вахьа буьркуш бу уьш, масалан, цхьаъ йист-йисте вахьа буьркуш, иштта вахьа буьркуш, и царна юккъе дӀагӀутта иза. Царна юккъе дӀагӀутта иза. Масалан, боьрша нах, зударий, тӀаккха царна хьалхо мила йоккху боху. Хьалхо дуккха Ӏилманиг хьалха сехьа, имам волчу хьа сехьа йоккху боху. Хьа сехьа йоккху боху. Имаман герго хир йолуш. Цул тӀаьхьа, если Ӏилман царна цхьа а башхалла яцахь, хӀижрат царна цхьа а башхалла яцахь, уже йоккхо ерг хьа сехьа йоккху боху. Хан йоккхо ерг. Иштта боьрша нахана а ду. Боьрша наха иштта вахьа буьрку, и йист-йисте, и дакъе вахьа дуьрку, и церан корта болчу дӀа а гӀуттий докъа ламаз. Амма боьрша нах, зударий а балехь белла цхьаьний, тӀаккха цо хӀун до, боьрша нах сехьа вахьа буьрку, цул тӀаьхьа зударий уьш царна дехьа дӀабуьрку, царна дехьа вахьа буьрку. Цкъа хьалха, имаман хьалха боьрша нах хуьлу Ӏаьркаш, цул тӀаьхьа боьрша нах дӀабевллачул тӀаьхьа зударий хуьлу Ӏаьркаш. И боьрша нах корта болчу дӀа а гӀуттий, имамо докъа ламаз до. Иштта, и царна юкъахь хьалхавоккхуш ерг ма хаъала Ӏилман царний или, масалан, возраст царний хьалхавоккхуш ерг хьалхавоккху. ТӀаккха кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.